yang menjadi hidayah dari Allah. Ila hudan maring pituduh kana mongko ono iku lahu kedune man kana mongko ono iku lahu kedune man minal ajri bayane saking ganjaran apa mislu ujuriman padane pira-pira ganjarane wong tabiahu kang manut sapa man tabiahu cedak niki hu ing manda mannya ada dua, aja salah ngrujukno ya. Tabiahu kang manut sapa man sing cedak niki man tabiahu hu ing manda layang kusu hale ora kurang apa zalika mengkono al ajr minal ajri mislu ujuri man niku min ujurihim saking pira-pira ganjaran man syai'an ing suci-wici. Jadi barang siapa yang mengajak orang berbuat baik kemudian orang itu diikuti maka dia dapat pahala dari pahala yang dikerjakan orang yang mengikutinya. Jadi misalnya kita menciptakan satu organisasi keagamaan yang baik kayak NU misalnya itu. Nah, kemudian amalan-amalannya seperti istighosah, membaca sholawat berzanji. Nah ini diikuti orang banyak. Maka muassis NU seperti Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bis ini juga mendapatkan pahala dari orang-orang yang melakukan ajaran-ajaran NU tanpa berkurang sedikit pun. Jadi yang menciptakan kebaikan, yang mengajak kebaikan itu mendapatkan pahala ketika orang yang diajak itu juga melakukan kebaikan tanpa berkurang. Sing lakoni yo entuk, sing ngajak yo entuk, sama. Demikian juga sebaliknya, waman taisapane wong iku da'a ngajak sapa man ila dhalalatin maring kesesatan. Barang siapa yang mengajak kepada kesesatan kana mongko ana iku alihi ngatasé man minal ismi sakbayane saking dosa apa mislu asamiman padane pira-pira dosane wong apa mislu asamiman padane pira-pira dosane wong tabiahu kang manut sapa man ya tabiahu kang manut sapa man sing cedak niki hu ing manda layang kusu hale ora kurang apa zalika mengkono al ismu min asamihim saking pira-pira dosane man tabiahu niku syai'an ing suwi-wiji. Jadi kalau kita mengajak kebaikan kepada orang lain, sementara orang lain mengikuti kita mendapatkan pahala dari apa yang dilakukan orang yang mengikuti kita. Sebaliknya, kalau kita mengajak kejelekan, menciptakan sebuah kejelekan, kemaksiatan, sehingga diikuti orang lain, maka dosa orang lain itu juga mengena pada diri kita. Ngedekno karaoke, ngedekno diskotik, kita mendirikan karaoke. Nah, saat orang-orang masuk ke karaoke, di sana bermaksiat ria di sana, minum minuman keras misalnya itu, maka kita juga mendapatkan dosa dari yang mereka lakukan itu. Ini bahayanya kita mengajak orang atau menciptakan sesuatu yang bernilai maksiat. Jadi setiap yang kita ciptakan itu dilakukan orang, kejelekan yang kita ciptakan itu dilakukan orang, kita selalu mendapatkan dosa. Wa akhraja lan ngriwayatake sinten Muslimun Imam Muslim min riwayati Abdurrahmani saking riwayate Syekh Abdurrahman ibni Hilalin an Jaririn saking Imam Jarir ibni Abdillahi saking Ibnu Abdillah Al-Bajali radhiya muga-muga ridhoni Allah sinten Gusti Allah
anhu saking Abdullah Al-Bajali fi hadisin ing dalam hadis tawilin kang dawa. Qala dawuh sinten Jarir bin Abdullah fi ing dalam hadis dawuh ngene. Qala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utai sapene wong iku sanna gawe kelakuan sapa man, barang siapa yang menciptakan sebuah perbuatan, sebuah tindakan fil islami ing dalam Islam, sunnatan kelawan kelakuan hasanatan kang bagus, menciptakan sholawat seperti dalailul khairat, sholawat berjanji, sholawat tiba, menciptakan dan menyusun istighosah, rotibul hadat. Maka setiap orang membaca dalail, mengamalkan sholawat berjanji, mengamalkan rotibul hadat, orang yang menyusun rotibul hadat, orang yang menyusun dalailul khairat itu juga selalu mendapatkan pahala. Fil Islam sunnatan ing kelakuan hasanatan kang bagus. Barang siapa yang mengajak menciptakan sebuah tindakan yang baik, falahu monggo iku kedune man, falahu monggo iku kedune man ajruwa uti ganjarane ajruwa uti ganjarane sunnah, ajruwa uti ganjarane sunnah, wa ajru man lan ganjarane wong amila kang ngamalake sapa man biha kelawan sunnah, biha kelawan sunnah ba'dau ing dalem sawise man sanna fil Islam nih, ba'dau ing dalem sawise man sanna fil Islam, min ghairi ayang kuso saking yen to kurang apa ajru, saking yen to tanpa kurang, saking tanpa yen to kurang apa ajru, tidak ada kekurangan sama sekali. Jadi ganjaran yang melakukan, pahala yang melakukan itu juga diterima oleh orang yang menciptakan. Sampean sholawat dalail, maca sholawat dalail untuk ganjaran, sing ngarang kitab dalail juga dapat pahala yang sama. Min ujurihim saking pira-pira ganjarane man amila biyanu, min ujurihim saking pira-pira ganjarane man amila biya syai'an ing suwiji-wiji. Membuat pondok pesantren misalnya, membangun pondok, membangun madrasah, maka ketika ada santrinya ikut ngaji di situ, sholat jamaah di situ, sholawatan di situ, orang yang menciptakan pondok, mendirikan pondok juga mendapatkan pahala ketika santri-santri melaksanakan ibadah di pondoknya. Waman disapane wong kusanna gawe kelakuan sapa man, iku sanna gawe kelakuan sapa man fil islami ing dalem Islam, sunnatan kelawan kelakuan sayyi'atan kang olo, kana mongko ana iku alihi ngatasé man apa wizruha dosane sunnatan sayyi'ah, wa wizruman lan dosane wong amila kang nglakoni sapa man biha kelawan sunnah sayyi'ah ba'dahu ing dalem sawise man sanna sunnatan sayyi'anu, ing dalem sawise man sanna sunnatan sayyi'ah. Dan itu terus meskipun dia sudah mati ya. Walaupun dia sudah meninggal, peninggalan dia yang berupa kemaksiatan kalau dilakukan orang dia selalu dapat dosa, sama halnya dengan ketika dia meninggalkan kebaikan. Setiap orang melakukan kebaikan meskipun dia sudah meninggal, maka pahala orang yang melakukan kebaikan itu juga mengalir kepada orang yang sudah meninggal yang menciptakan kebaikan tersebut. Makanya enake membuat kebaikan kayak ngono, entah itu bentuk organisasi, entah pondok, entah madrasah, entah amalan-amalan, pokoknya sing apik-apik nek diikuti wong untuk ganjaran terus sampean, termasuk sedekah jariyah. Min wairi ayang khusus saking tanpa yen to kurang apa ajar apa wizru ya, apa wizru min auzarihim saking pira-pira dosane man amila, saking pira-pira dosane man amila syai'an ing suwiji-wiji. Qala dawuh sapa Mujahidun rahimahullahu taala fi tafsiril ayati ing dalam nafsiri ayat al-madzkurati kang wis den tutur.
yaitu rupane liyahmilu awzarahum niku, liyahmilu awzarahum kamilatan yaumal qiyamah wa min awzaril ladzina yudhillunahum. Di dalam menafsiri ini Imam Mujahid dalam kitab tafsirnya menyatakan hamalahu nggawa ing alladzina utawa bebani ya, di mana nih bebani mawon, bebani ing alladzina apa zunubu anfusihim pira-pira dosane pira-pira awak dhewe ne alladzina, pira-pira dosane pira-pira awak dhewe ne alladzina. Mereka terbebani dengan dosa-dosa yang mereka lakukan, juga dosa-dosa yang orang yang mengikutinya. Wa dzunubuman lan pira-pira dosane wong, wa dzunubuman lan pira-pira dosane wong atau agum kang taat, kang nurut manut sami, kang manut sapa man ing alladzina. Wala yukhaffifu lan orang ngentengake apa zalika mengkono-mengkono, apa zalika mengkono-mengkono hamalahum zunubu anfusihim du aman saking wong atau agum kang ngikuti, kang nurut anut sami, kang anut atau kang nurut sapa manhum ing alladzina syai'an ing suwiji-wiji. Maksudnya bagaimana nih? Maksudnya kalau ada orang melakukan, menciptakan sebuah perbuatan atau tindakan maksiat, maka kalau maksiat itu diikuti orang, dilakukan orang, juga dia mendapatkan dosa yang sama dengan dosa orang yang melakukannya. Sama, tidak ada kekurangan sedikit pun. Gawe tempat prostitusi, selama ada orang zina di situ, dia dapat dosa zina. Rawan riwayati sapa At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi, ada At-Tirmidzi, ada yang meriwayatkan At-Tirmidzi. An Amr bin Aufin, an Amr bin Aufin saking Amr bin Auf radhiyallahu anhu. Imam At-Tirmidzi atau At-Tirmidzi meriwayatkan opo anan nabi. Oh, anna ya, anan nabi ya ing maf'ul saking rawah. Anan nabi ya ing sak temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Nabi man tesapene wong iku ahya nguripake sapa man, menghidupkan sunnatan ing sunnah suci, min sunnati kang saking sunnah ingsun, barang siapa yang menghidupkan sunnahku qad umitat kang temen wis den pateni apa sunnahku yang telah mati. Misalnya di suatu daerah wis ora ono jamaah, kemudian kamu hidupkan lagi, kamu ngajak masyarakat untuk berjamaah, nah, itu namanya kamu menghidupkan sunnah ya. Sunnah yang sudah mati, asalnya rapati ono jamaah ora ono, kemudian kamu menyelenggarakan jamaah, itu namanya menghidupkan sunnah. Wong tato ono sing itikaf di masjid, kemudian kamu itikaf, itu kamu namanya menghidupkan sunnah. Berarti ing dalam sawise ingsun kana mongko ana iku lahu kedine man minal ajri bayane saking ganjaran apa misluman sepadane wong, apa misluman sepadane wong amila kang nglakoni sapa man biya kelawan sunnah. Bae nek ana wong kok melu jamaah ning sampean sing asale ora ana sing jamaah, mergo sampean jamaah melu jamaah, sampean dapat pahalanya orang yang berjamaah kepada yang berjamaah sholat ya, yang mengikuti sampean itu untuk ganjaran. Biha kelawan sunnah min ghairi ayang kuso saking tanpa yen to sudo apa zalika mengkono ajr al ajru itu min ujurihim saking pira-pira ganjarane man amila biha niku syai'an ing suwiji-wiji. Waman disapane wong ku ibtadaa gawe bid'ah sapa man, gawe bid'ah sapa man bid'ata dolalatin ing bid'ah sesat, seperti larung sesaji, gawe sesajen, pemikiran-pemikiran yang sesat, seperti kemarin aliran kebatinan, itu namanya bid'ah dolalah, ajarannya sesat. Latur di kang orang ridho ake apa bid'ah,
La turti kang orang ridhoake apa bid'ah Allah ing Gusti Allah. Sementara bid'ah itu tidak meridhokan Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah. Kana monggo ana iku alihi ngatasé man apa mislu asamiman sepadane pira-pira dosane wong. Apa mislu asamiman sepadane pira-pira dosane wong amila kang lakoni sapa man biha kelawan bid'ah. Jadi orang yang melakukan bid'ah itu di samping mendapatkan dosa, dia juga mendapatkan kiriman dosa dari orang-orang yang mengikutinya. Layang kusu hale ora sudo apa zalika mengkono-mengkono ismu ya min auzarin nasi saking pira-pira dosane para manusa. Al ismu ya sak beri dosa manane min auzarin nasi saking pira-pira dosane para manusa sayan ing suwi-wiji. Warwa lan riwayatake sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Hurairah qala dawu sinten Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutamassiku utawi wong kang pegangan utawa gondelan, orang yang selalu berpegangan dengan sunnahku, bisunnati kelawan sunnah ingsun, bisunnati kelan sunnah ingsun inda fasadi ummati nalikane rusake umatku, di saat umat Islam ini sedang rusak, banyak kemaksiatan di mana-mana, kamu tetap berpegang kepada sunnah Nabi, konsis berjamaah, selalu tetap melaksanakan puasa Senin Kemis, tahajud ya tetap, maca sholawat ya terus, nek bengi rapati gelem turu ibadah wae, tahajud wae, maca Quran wae, apa menane poso-poson kaya pras persisnya ya. Lahu iku keduwene man ya, mutamasik rujukane al mutamasik ajru mi'ati syahidin utawi ganjarane 100 wong kang mati syahid lho ibate ini. Jadi ganjarannya padha karo ganjarane wong kang mati syahid sing jumlahe 100. Iki nek gelem selalu berpegangan kepada sunnah Kanjeng Nabi. Sunnah Kanjeng Nabi apa banyak? Salat awal waktu berjamaah, salat malam, puasa Senin Kemis, itu sunnah-sunnahnya Rasulullah. Faslun utawi kono fasal suwiji fi bayan iftiraqi ummati Muhammadin ing dalam nerangake perpecahane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasal ini akan menjelaskan perpecahan di kalangan umat Islam. Islam itu terpecah menjadi beberapa golongan, ada 73 golongan. Lah masing-masing golongan itu nanti pecah lagi menjadi beberapa golongan. Seperti Syiah itu pecah ana Rafidhah, ana Zaidiyah. Rafidhah dhewe pecah menjadi 24 sekte. Itu. Jadi aslinya tidak hanya 73, nah dirinci banyak, bisa ratusan. Cuma sing pokok adalah 73 itu. Ala salasin wa sab'ina ing atase 73. Ala salasin wa sab'ina ing atase 73 apane firqatan golongane. Terpecah menjadi 73 golongan. Babayani usulil firaqi lan nerangake pira-pira pokoke pira-pira golongan, juga akan menjelaskan tentang golongan-golongan yang sesat, pokok-pokok golongan yang sesat, abdallati kang sesat. Wa bayanil firqati lan nerangake golongan an-najiyati kang selamat, di samping menjelaskan golongan yang sesat. Dalam pasal ini juga Mbah Hashim akan menerangkan golongan yang selamat, golongan yang selalu mengikuti Rasulullah dan para sahabat. Wahum utawi firqah an-najiyah, al-firqah an-najiyah iku ahlus sunnati, ahli sunnah wal jamaati lan jamaah, orang-orang yang selalu berpegang kepada sunnahnya Rasul dan selalu mengikuti para sahabat. Jamaah itu para sahabat. Rawa ngriwayatake sapa Abu Dawud wa Turmudzi lan Imam At-Turmudzi
wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu ngriwayatake anna Rasulullah ing satemene Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Rasulullah iftaraqat dadi pecah bercerai-berai sapa Yahudu wong Yahudi kaum Yahudi itu terpecah menjadi 71 golongan ala ihda wa sab'ina ing atase 71 golongan ing atase 71 ngoten mawon apane firqatan golongane wong Yahudi pecah menjadi 71 golongan. Jadi yang pecah itu tidak hanya umat Islam, Yahudi, Nasrani juga muncul perpecahan. Wa tafarraqat lan dadi pecah sapa an-Nasara kaum Nasrani alasnaini wasab'ina ing atase 72 apane firqatan golongane atau kelompoke mencah menjadi 72 golongan iku wong Nasrani. Wa tafarraqat lan dadi pecah sementara umat Kanjeng Nabi itu terpecah menjadi 73 golongan. Wa tafarraqat lan dadi pecah sapa umat ingsun ala salasin wa sab'ina ing atase 73 apane firqatan golongane 73 golongan ini semuanya masuk neraka kecuali satu. Jadi meskipun mereka Islam ya, tapi mereka tetap masuk neraka kecuali satu sing selamat. Kulluha utawi sekabehane firqah salasin wa sab'ina itu salasin wa sab'ina iku finnari ing dalam neraka, masuk ke dalam neraka. Illa wahidatan angin golongan siji, kecuali satu golongan. Qalu padha dawuh sapa sahabat. Mendengar ini kan sahabat bertanya kepada Rasulullah. Waman utawi sapa iku hum wahidah. Ya Rasulullah, hei Gusti Rasulullah. Kanjeng Nabi, siapa golongan yang selamat itu? Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi, hum utawi firqah sing an-najiyah itu, sing masuk surga. Dirujuk nang wahidah ya kena firqah wahidah. Hum utawi firqah wahidah iku alladzina wong akeh. Iku alladzina wong akeh. Alalladzi kang netepi ing atase perkara alalladzi kang netepi ing atase perkara ana kang utawi ingsun iku alihi ing atase alladzi wa ashabi lan pira-pira sahabat ingsun. Golongan yang selamat dari umat Islam ini adalah golongan yang selalu berpegang kepada Rasulullah dan sahabat-sahabat beliau, konsis dengan ajaran-ajaran Rasulullah dan ajaran para sahabat beliau. Qala dawu sapa Asy-Syihab Al-Khafaji rahimahu muga melasi ing Asy-Syihab sinten Allahu Gusti Allah taala fi Nasimir Riyad ing dalam kitab Nasimir Riyad. Dalam kitab Nasimir Riyad Syekh Syihab Al-Khafaji menyatakan wal firqah utawi golongan an-najiyatu kang selamat iku hum utawi firqah an-najiyah iku ahlus sunnati wal jamaati, yaiku golongan ahli sunnah wal jamaah. Sing selamat iku ya ahli sunnah wal jamaah. Ini hadisnya sore. Lah siapa ahli sunnah wal jamaah ini? Diterangkan Rasulullah tadi, yang berpegang kepada ajaran Nabi dan para sahabat. Artinya mereka setia kepada Rasulullah, setia kepada para sahabat. Sehingga kalau ada golongan Islam kok misui sahabat, menghujat sahabat, berarti itu bukan golongan ahli sunnah wal jamaah. Ono golongan Islam ngaku Islam ning gak gelem sholat, seperti Ibakhiyun kemarin, seperti golongan kebatinan, itu bukan termasuk ahli sunnah wal jamaah. Lah banyak golongan-golongan yang mengklaim dirinya itu ahli sunnah wal jamaah. Setiap golongan menyatakan sayalah, kamilah
orang-orang yang berpegang kepada Rasulullah itu. Semuanya itu. Jadi sesuai dengan penafsiran mereka masing-masing. Ahli sunnah wal jamaah itu menurut mereka ya mereka. Wa fi khasyati Syanwani, lan iku ing dalam kitab Khasyah Syanwani ala Mukhtasari Ibni Abi Jamrata, ing atase nyarai kitab Mukhtasar Ibni Abi Jamrah. Ing atase nyarai kitab Mukhtasar Ibni Abi Jamrah. Di dalam menafsiri ahli sunnah, siapa ahli sunnah wal jamaah itu? Kitab Khasyah Syanwani menyatakan hum utawi firqah an-najiyah, golongan sing selamat iku Abul Hasani al-Asy'ari, iku Abul Hasani al-Asy'ari ya, Abu Hasan al-Asy'ari. Ya, Abi Hasan al-Asy'ari, yaitu ahli tauhid, ulama ahli tauhid yang menjadi pendapatnya kita jadikan satu pegangan di dalam memahami tauhid, yang menetapkan Allah memiliki 20 sifat wajib, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi itu, dan punya keyakinan bahwa Allah itu ada tapi Allah tidak bertempat. Jadi Allah itu zat yang mewujud tapi Allah tidak menempat di satu tempat. Itu keyakinan ahli sunnah wal jamaah diantaranya. Dan meyakini bahwa orang mukmin selagi dia masih iman, meskipun berdosa besar tetap bisa masuk surga. Dia tidak abadi di dalam neraka. Nah, pandangan-pandangan tauhid Abul Hasan al-Asy'ari ini dijadikan pegangan oleh para ulama-ulama Nahdlatul Ulama, ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang kita ikuti. Wa jama'atuhu utawi jamaah, wa jama'atuhu lan ya, jamaah Abul Hasan al-Asy'ari. Artinya orang-orang yang mengikuti Abul Hasan al-Asy'ari. Siapa itu? Ahlus sunnati, nyatanya ahlus sunnah. Jadi pemahaman tauhid, pemahaman akidah yang mendekati ya, atau yang sesuai dengan sunnah Rasulullah itu adalah pandangan atau ajaran tauhid yang diajarkan Abul Hasan al-Asy'ari yang kita ikuti. Wa immatul ulama ilan piro-piro imami para ulama. Wa immatul ulama ilan piro-piro imami para ulama. Li annallaha karana sak temene Gusti Allah taala iku ja'alahum wis ndadekake sinten Allah ing jamaah hujjatan ing dadi hujjah. Hujjah itu dasar hukum. Jadi para pemimpin-pemimpin kita, para ulama-ulama seperti Abul Hasan al-Asy'ari dalam bidang tauhid, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ibnu Hanbal dalam bidang fikih, itu menjadi hujjah. Hujjah itu dasar. Kenapa? Karena mereka lah orang-orang yang benar-benar bisa memahami Al-Quran dan Al-Hadis, sehingga ajaran-ajaran mereka kita jadikan hujjah atau dasar hukum ala khalqi ngatasé makhluke Allah. Wa ilaihim lan maring a'immah, wa ilaihim lan maring a'immatul ulama niku tafza'u ngungsi ya, ngungsi itu ya yang ngungsi ya, ngerti ngungsi ya, menempat di satu tempat. Sapa al-amatu pira-pira wong awam fi dinihim ing dalam agamane amah. Orang-orang awam kayak kita yang nggak paham Quran hadis itu kan butuh rujukan, butuh gandolan. Kita nggak mungkin bisa memahami Quran, kita nggak mungkin bisa memahami hadis. Maka kewajiban kita adalah mengikuti para pemimpin-pemimpin, para ulama yang sudah benar-benar bisa dipertanggungjawabkan di dalam memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Yaitu tadi dalam bidang tauhid Abu Hasan al-Asy'ari, dalam bidang fikih adalah imam 4 madhab itu. Wahum utawi a'immatul ulama iku al-ma'niyuna kang den karsake, iku al-ma'niyuna kang den kersake biqauli kelawan dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha sa'tamne Gusti Allah iku la yajma'u ora bakal ngumpulake Allah ummati ing umat ingsun
Maksudnya ulama. Allah tidak mungkin mengumpulkan ulama ala dolalatin ing atas kesesatan. Artinya ulama itu nek mayoritas, ulama itu nek banyak, itu tidak mungkin sesat, tidak mungkin salah. Lah kita ahli sunnah wal jamaah ini ulama kita itu ulama yang mayoritas. Di mayoritas ulama itu yang mengikuti faham ahli sunnah wal jamaah. Lah padahal Kanjeng Nabi dawuh la yajma'u ummati ala dolalah. Jadi umatku ulama itu ora mungkin kumpul untuk melakukan kesesatan. Qala dawuh sopal Imamu Abu Mansur bin Thahirin At-Tamimi fi syarhi hadzal hadisi ing dalam jelasake ikil hadis. Di dalam menjelaskan hadis ini Imam Abu Mansur bin Thahir At-Tamimi beliau menyatakan seperti ini. Qad ulima temen wis den weruhi. Sapa ashabul maqalati pira-pira wong kang padha duweni pendapat. Sudah diketahui dari orang-orang yang memiliki pendapat apa annahu saya annahu nyatane dados badal annahu nyatane sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lam yurid orang ngersakake Kanjeng Nabi bil firqati kelawan golongan al mazmumati kang den wodo kang den cacat kang den celo al mukhtalifina kang padha beda sapa firqah al mukhtalifina kang padha beda sapa firqah fi furu'il fiqhi ing dalem pira-pira cabangi fikih min abwabil halali bayane saking pira-pira bab halal wal harami lan bab haram. Jadi maksud Rasulullah di dalam hadis yang menerangkan umat Islam pecah menjadi 73 golongan, yang 72 masuk neraka, yang satu selamat, itu pecahnya maksudnya dalam bidang akidah, bukan dalam bidang fikih. Kalau masalah fikih tidak ada masalah, orang beda itu tidak apa-apa. Imam Syafi'i beda dengan Imam Malik, padahal Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Imam Syafi'i beda dengan Imam Ahmad bin Hambal, padahal Imam Ahmad bin Hambal itu muridnya Imam Syafi'i. Jadi perbedaan dalam ijtihad fikih itu biasa. Makanya dalam hukum fikih itu banyak sekali perbedaan. Imam Malik misalnya menyatakan anjing itu hukumnya tidak najis kecuali hanya liurnya dan congornya mulutnya. Ngerti congor kamu ya? Nek congor itu kanggo kewan, nek kanggo manusa jenenge apa? Mulut tutuk. Aja sampai omong-omong congormu ku lho kenapa ngono. Kaploki wong birang-birang pun. Di congor itu kanggo kewan, asu congor. Tutuke asu ya saru sampean. Jadi ana penggunane dede. Lah, menurut Imam Malik itu yang najis semua itu. Nah, Imam Syafi'i menyatakan yang najis itu semuanya. Ini kan terjadi perbedaan. Dalam bidang kunut, Imam Syafi'i mensunahkan kunut pada waktu sholat subuh di rakaat kedua. Imam Malik tidak. Imam Ibnu Hambal tidak. Padahal Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hambal muridnya Imam Syafi'i. Beda. Nah, perbedaan dalam fikih ini tidak masalah. Yang dikehendaki Rasulullah sing masalah itu kalau dalam bidang akidah, dalam bidang tauhid. Itu sing masalah. Jadi dalam bidang akidah 73 golongan ini yang selamat cuma si tok. Kan bidang akidah itu banyak. Ada Mujassimah, ada Qadariyah, ada Jabariyah. Nanti diterangkan di bawah. Jadi kalau masalah fikih sebanyak apapun perbedaan tidak akan masalah, tidak akan ada masalah. Artinya mereka tetap orang-orang yang selamat. Karena Rasulullah menyatakan orang yang ijtihad dalam bidang hukum fikih kalau salah tetap dapat pahala. Pahalanya 1. Kalau benar pahalanya 2. Itu ijtihad dalam bidang fikih. Sehingga kita tidak bisa menyatakan mazhab Syafi'i itu paling benar, paling selamat, tidak bisa. Mazhab Malik juga benar, mazhab Hambal, Ibnu Hambal juga betul, mazhab Hanafi juga benar. Semuanya sama-sama benar dan bisa kita ikuti. Gitu. Jadi min abwabil halal wal haram, tidak dalam koridor bab halal dan haram, yaitu masalah fikih.
Wa innama qasada, angin mestine nejo Kanjeng Nabi. Tapi yang diinginkan Rasulullah dalam hadis itu bidzami kelawan den celo. Bidzami kelawan den celo man ing wong. Kanjeng Nabi itu yang dikehendaki adalah orang kholafa kang nulayani sapa man. Mereka yang bertentangan ahlal haqqi ing ahli hak fi usuli tauhidi ing dalem pira-pira pokoke tauhid. Jadi yang bertentangan dengan ajaran-ajaran tauhid. Lah mayoritas ulama yang alim-alim yang soleh-soleh di dalam tauhid itu cocok dengan ajarannya Abul Hasan Al-Asy'ari yang menjadi panutan orang-orang NU. Ngono lho. Itu ahli sunnahnya di situ. Jadi karena mayoritas ulama mengikuti Abul Hasan Al-Asy'ari, lah mereka mengikuti ajaran Abul Hasan Al-Asy'ari itu tidak asal-asalan. Tadi dilihat dalilnya, penalarannya, makul enggak? Ini dalil aklinya cocok apa enggak? Penjelasan Abul Hasan Al-Asy'ari bahwa Allah memiliki sifat 20, sifat mukhal 20, wajib 20. Para rasul mempunyai sifat wajib 4, sifat mukhal 4. Allah punya sifat jaiz 1, Rasul punya sifat jaiz 1 yang dinamakan dengan aqaidul khamsin. 50 akidah yang harus diketahui oleh orang-orang NU. Ini. Itu sudah diteliti oleh para ulama. Di antara pendapat-pendapat ulama ahli tauhid, yang paling pas itu pendapatnya Abul Hasan Al-Asy'ari. Wa fi takdiril khairi lan ing dalem takdire Allah kang bagus wa syarri lan Allah. Dalam masalah takdir juga demikian. Banyak sekali perbedaan pandangan para ulama ahli tauhid, tapi yang paling paling pas itu ya pendapatnya Abul Hasan Al-Asy'ari. Wa fi syurutun nubuwati lan ing dalem pira-pira syarate kenabian wa risalati lan risalah. Wa fi muwalati sahabati lan ing dalam asi-asiane sahabat. Dalam pandangan bagaimana kita harus mencintai sahabat Rasulullah, setia kepada sahabat Rasulullah, tidak menghujat sahabat beliau. Wa malan perkara jaro kang lumaku pema majra hadil abwabi ing dalem nggon lumakune ikilah pira-pira bab. Artinya di seluruh bab tauhid, bab ilmu tauhid. Jadi kesepakatan para ulama, mereka-mereka yang menentang ajaran Asy'ariyah seperti wong Wahabi itu kan mujassimah. Dalam pandangan Ahlussunnah wal Jamaah, zatnya Allah itu tidak berbentuk jisim. Jadi Allah itu tidak berbentuk jisim. Jisim itu apa? Jisim itu kayak kita ini, benda, berbentuk benda. Alam, pohon, itu alam yang isinya ada pohon, ada hewan, ada manusia, ada langit, ada bumi, itu namanya jisim. Allah itu tidak berbentuk jisim. Kayak apa? Wallahu a'lam. Hanya bisa dilihat di surga. Tapi orang-orang mujassimah yang diikuti oleh orang-orang Wahabi itu menyatakan Allah itu berbentuk jisim, hanya jisimnya tidak sama dengan makhluk. Nah ini. Jadi Allah itu berbentuk benda. Bentuk kayak benda itu, tapi tidak sama dengan makhluk. Itu menurut pandangan orang-orang mujassimah. Lah ahli sunnah tidak kayak gitu. Allah itu zat, yang zatnya Allah tidak berbentuk jisim. Nah ini sudah diijma'i, disepakati oleh mayoritas ulama ahli tauhid, sehingga yang menentang ini dinamakan kharqul ijma', artinya golongan yang sesat. Li'anal mutakhallifina krana sak temene, li'anal mukhtalifina. Li'anal mukhtalifina krana sak temene pira-pira wong kang padha beda. Suloyo beda menentang fiha ing dalem aqaid, akidah tadi aqaid yang ditulis iku qad kaffaro teman-teman ngafirake, iku qad kaffaro teman-teman ngafirake sapa ba'dum sebagian ulama ba'don ing sebagian kang weneh. Kalau masalah tauhid iku urusannya memang berat, sehingga orang kalau tidak sama dengan pendapat ahli sunnah wal jamaah dalam bidang akidah, misalnya Allah menyatakan Allah itu berbentuk jisim, kafir.
tidak meyakini Allah memiliki sifat wajib yang 20, kafir. Itu kalau dalam bidang tauhid. Tapi kalau di dalam bidang fikih tidak ada masalah, tidak ada istilah kafir-kafiran, tidak ada istilah sesat-sesatan. Ora kunut ya rapopo, kunut ya apik, ora kunut gak apa-apa. Ini dalam bidang fikih, tidak ada istilah nek gak kunut kafir, tidak ada gitu. Ya, itulah perbedaan dalam bidang fikih itu bisa ditolerir, tetapi dalam bidang akidah tidak bisa ditolerir. Nah, yang dimaksud Rasulullah 73, yang 72 itu masuk neraka, yang satu golongan masuk surga itu adalah golongan dalam bidang tauhid. Bi khilafin nau'i kelan bedani warnane perbedaan ala wali kang awal, rupane perbedaan dalam bidang fikih. Tidak sampai terjadi kekufuran. Fa innahum karena sak temene ulama. Fa innahum karena sak temene ulama iku ikhtalafu podo bedo sapa ulama fihi ing dalam nau awal dalam bidang fikih. Jadi ini fikih itu enak bebas pokoknya apa melok pendapatnya sapa kena. Sing penting masih dalam koridor 4 mazhab. Min ghairi takfirin saking tanpa ngarani kafir. Tanpa ada istilah klaim mengkafirkan. Wala tafsiqin lan ora masekake lil mukhalifi maring wong kang nulayani fihi ing dalem fikih nauil awal atau fikih. Wong beda Imam Syafi'i beda karo pendapat Imam Syafi'i tidak fasik. Ya tidak kafir. Beda nek nulayani menentang pendapatnya Abu Hasan Al-Asy'ari iso kafir. Menyatakan Allah itu berbentuk jisim. Allah tidak memiliki sifat wajib 20, nah itu bisa kafir. Fayarji'u mongko bali apa takwilul hadisi. Nakwili hadis atau nafsiri hadis. Maka hadis ini, hadis taftariku ummati ala salasin wa sab'ina kulluhum finnar. Itu takwilannya, tafsirannya adalah fiftiraqil ummati ing dalam perpecahane umat Islam ila hadzal nau'i maring ikilah werna. Rupanya masalah tauhid. Hadzal nau itu maksudnya tauhid. Minal ikhtilafi bayane saking perbedaan. Jadi kesimpulannya perbedaan dalam bidang fikih itu tidak ada masalah. Sing jadi masalah, sing bisa menyebabkan orang kafir, orang sesat itu kalau perbedaan dalam bidang akidah, bidang tauhid. Ini jelasnya. Wa fi hadisin lan iku ing waqat hadasa. Masyaallah, waqat hadasa. Waqat hadasa lan temen anyar tumeka. Waqat hadasa lan temen anyar tumeka fi akhiri ayyamis sahabati ing dalam akhirin piro-piro dinane sahabat. Apa khilaful qadariyati persulayanane golongan qadariyah. Golongan qadariyah itu yang menyatakan manusia itu menciptakan tindakannya sendiri, perbuatannya sendiri, bukan Allah. Jadi awakmu ngantuk, awakmu mangan, awakmu sholat, apa wae itu adalah karya kamu. Tidak ada campur tangan dari Allah. Itu qadariyah. Kebalikannya dari Jabariyah. Mim Ma'badil Juhaini, saking Ma'bad bin Juhaini. Ini munculnya pada akhir masa sahabat. Wa atba'ihi lan pira-pira penganute Ma'bad al-Juhaini. Ini yang memunculkan golongan qadariyah. Wa tabarru'alan dadi lepas minhum saking qadariyah. Sapa al-mutaakhiruna pira-pira ulama kang akhir sapa al-mutaakhiruna pira-pira sahabat kang akhir-akhir minas sahabati saking sahabate Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat banyak yang menentang, banyak yang tidak sependapat dengan Ma'bad al-Juhaini yang mencetuskan ide qadariyah tadi. Ka Abdillah bin Amrin, ka Abdillah bin Umar ya, ka Abdillah bin Umar, kayak Abdullah bin Umar, wa Jabir lan Jabir, wa Anas lan Anas, sahabat Anas, wa nahwi lan sepadane Abdullah bin Umar lan Anas. Radhiya muga-muga ridhoni Allahu sadan Gusti Allah anhum saking Abdullah bin Umar ila akhirih ajmaina halis kabehane. Summa hadasa mongkonil anyar tumeka. Setelah itu muncul perbedaan
sehingga melahirkan golongan-golongan yang banyak. Opal khilaf perbedaan ba'da dzalika ing dalam sawise mengkono khilaful qadariyah. Setelah ada perbedaan kaum qadariyah, muncul lagi golongan-golongan lain, itu masih di masa sahabat. Ba'da dzalika syai'an kelawan suwiji-wiji, syai'an kelan suwiji-wiji, artinya sedikit demi sedikit muncul golongan-golongan lain. Ila antaka malat maring yen to dadi sempurna apa al-firaqu pira-pira golongan ad-dhallatu kang sesat, sampai jadi sempurna golongan-golongan yang sesat menjadi 72 golongan, diawali dari Qadariyah itu. Isnaini wasab'ina ing 72 apane firqatan golongane, wasali satu utai golongan kang nomor telu, wasali satu utai golongan wasali satu wasab'una utawi golongan kang nomor 73, utawi golongan kang nomor 73 hum ahlus sunnati wal jamaati, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Yang terakhir itu golongan ahli sunnah wal jamaah yang dinyatakan Rasulullah sebagai firqatun najiyah, golongan yang selamat dari api neraka. Wahum utawi ahli sunnah wal jamaah iku al firqatu golongan an-najiyatu kang selamat. Itu adalah golongan yang selamat, yaitu yang kita ikuti. Jadi awal-awal dhewe wis penak. Ikut ahli sunnah wal jamaah, ikut Nahdlatul Ulama itu paling penak. Ya mergo wong-wong sing alim-alim, wong sing soleh-soleh, ulama-ulama itu berdasarkan hadis Rasulullah itu nanti bisa menolong kita, mensyafaati kita. Kita ini kumpul nanti dengan orang-orang yang soleh, dengan tokoh-tokoh ahli sunnah wal jamaah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Jadi orang-orang yang takwa kepada Allah itu besok kalau masuk surga rombongan. AWD rombongannya wong NU ya bakal rombongan karo Mbah Hasyim, karo Syekh Hasan Al-Asy'ari ya, karena kita mengikuti beliau-beliau. Jadi dijak rombongan. Fa ingkila mongko lamun den ucapake hadzil firaqu utawi ikilah pira-pira golongan iku ma'rufatun wis den weruh. Fal jawabu mongko dijawabe, apakah golongan-golongan itu sudah diketahui? Fal jawabu mongko dijawabe, inna satemene kita iku na'rifu weruh sapa kita al iftiraqa ing perpecahane umat Islam, wa usulal firaqi lan pira-pira pokoke golongan, pira-pira golongan, wa usulal firaqi lan pira-pira pokoke pira-pira golongan. Kita tahu pokok-pokok dari golongan-golongan yang pecah dari umat Islam itu. Wa anna kulla ta'ifatin lan sak temene sekabehane golongan minal firaqi saking pira-pira golongan iku ingqasamat dadi kebagi apa ta'ifah ila firaqin maring pira-pira golongan. Jadi satu golongan pecah jadi beberapa golongan. Contohnya tadi saya contohkan Syiah. Syiah itu asalnya satu, kemudian muncul Syiah Zaidiyah, ada muncul Syiah Rafidhah. Syiah Rafidhah pecah lagi menjadi 24. Khawarij juga demikian, pecah lagi menjadi beberapa golongan. Wa illam nukhid, senajan orang ngeliputi sapa ingsun, kita ndak mungkin menghitung satu persatu golongan-golongan umat Islam yang pecah-pecah, ndak mungkin, saking akeh. Apalagi sampai sekarang ini. Tapi sing pokok itu 73. Sing pokok ya seperti Syiah, Khawarij, kemudian Murji'ah, Qadariyah, Jabariyah, Ahli Sunnah wal Jamaah dan lain sebagainya itu. Itu sing pokok-pokok. Pecahannya banyak. Kalau dihitung ratusan. Wong Islam pecah. Pemenang Indonesia enek Islam apa jenenge iku? Islam aliran makrifat. Enek Islam Dharma Gandul. Dharma Gandul, Islam kebatinan. Islam Ahmadiyah dulu tuh ada ya, sampai sekarang masih ada Ahmadiyah. Ini ngitung sampai sekarang ya banyak ratusan, yang pokoknya cuma 73. Jadi hadis Rasulullah itu masih tetap relevan, sing dihitung 73 karo Kanjeng Nabi ku pokoknya tok. Pokoknya sampai 73, pecahannya tambah banyak.
Wa hum utawi firqah ahli sunnah wal jamaah iku al firqatu golongan an-najiyatu kang selamat. Sing selamat cuma ahli sunnah wal jamaah. Fa ingkila fal jawabu inna na'rifu al iftiraqa. Ketika ditanya apakah golongan itu bisa diketahui? Jawabannya inna na'rifu al iftiraqa wa usul al firaq. Kita hanya mengetahui perpecahan umat Islam dan golongan-golongan yang pokoknya saja. Wa anna kulla taifatin lan sak temene saben-saben golongan minal firaqi saking pira-pira golongan iku ingqasamat dadi kebagi apa taifah ila firaqin maring pira-pira golongan, masing-masing golongan pecah lagi menjadi beberapa golongan. Wa ilam nuhid senajan orang ngeliputi sapa ingsun kita ndak bisa menghitung satu persatu saking akeh bi asma'i tilkal firaqi kelawan pira-pira jenenge pira-pira golongan, nama-nama golongan Islam, kelompok-kelompok Islam, kelompok-kelompok sempalan saking akeh. Pone saiki ana ISIS barang. ISIS yo nabi yo elek. Sing ISIS sing apik kan ikatan suami istri soleh-solehah iku ISIS sing apik. ISIS sing apik. Nah, saya ini termasuk ISIS kan. Nah, Prasi termasuk ISIS. Ikatan Santri apa sah? Ikatan Santri Indonesia Sarungan. ISIS. Termasuk ISIS barang itu golongan sempalan, kelompok sempalan Islam. Jadi kita tidak bisa ngitung siji-siji. Asma'itil kalfiraqi. Sing susah iku nek ISIS di mana nih ikatan suami ingin selingkuh, itu sing susah. Bahaya itu. Wa madzahibiha lan pira-pira madzhabe firaq. Di mazhab-mazhabnya nama-nama kelompok itu sulit diketahui saking akeh terlalu banyak. Wa usul firaqi utai pira-pira pokoke golongan, pira-pira golongan sing pokok itu. Iku al-haruriyatu. Al-haruriyah ini Khawarij. Kenapa Khawarij dikatakan haruriyah? Karena orang-orang Khawarij itu mayoritas dulunya menempat di daerah yang bernama Haruro. Makanya dikatakan haruriyah itu Khawarij. Khawarij itu golongan yang keluar dari kelompoknya Sayyidina Ali ketika pada perang Siffin antara Sayyidina Ali dan Muawiyah bin Abi Sufyan. Waktu itu Muawiyah sudah terdesak akan kalah, kemudian menawarkan perdamaian, daumatul jandal itu ya, perdamaian. Tapi orang Khawarij tidak setuju. Yang nggak setuju keluar dari kelompoknya Sayyidina Ali namanya Khawarij, yang tetap setia pada Sayyidina Ali namanya kaum Syiah. Wal Qadariyah lan kaum Qadariyah. Qadariyah ini yang tadi yang punya pendapat manusia itu menciptakan pekerjaannya sendiri lepas dari campur tangannya Allah. Nek nyolong ya menuso, ora kok kendaki Allah ndak. Wal Jahmiyah itu lan Jahmiyah. Jahmiyah ini yang menafikan, meniadakan sifat wajibnya Allah. Jadi menurut pandangan orang Jahmiyah, Allah itu tidak memiliki sifat wajib yang 20. Juga tidak punya Asmaul Husna. Al-Alim, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itu bukan nama-nama Allah menurut pandangan mereka. Wal Murji'ah itu lan golongan Murji'ah. Golongan Murji'ah ini golongan yang punya pendapat bahwa akidah keimanan seseorang itu tidak perlu diucapkan tapi dalam hati. Sehingga dalam pandangan Murji'ah, Abu Thalib pamannya Rasulullah itu termasuk mukmin. Karena syahadat, dua kalimat syahadat itu bukan syarat orang menjadi iman. Meskipun tidak mengucapkan dua kalimat syahadat, kalau hatinya iman kepada Allah, iman kepada Rasul, sudah iman, mukmin. Jadi kalimat syahadat itu bukan syarat, itu pandangan Murji'ah. Warrafidah itu lan kaum Rafidah, ini yang kemarin kita bahas, golongan Syiah yang menghujat sahabat, mengkafirkan Abu Bakar, mengkafirkan Sayyidina Umar, mengkafirkan Dewi Aisyah dan sahabat-sahabat yang lain. Itu Rafidah. Wal Jabariyah itu lan golongan Jabariyah. Jabariyah ini yang kebalikan Qadariyah. Manusia itu laksana wayang. Semua yang dilakukan manusia itu adalah dari Allah. Ono wong maling ya malingnya suka Gusti Allah, yang sing gawe maling Gusti Allah. Kabeh awakmu ngantuk ya Gusti Allah sing gawe ngantuk. Kamu ndak punya hak ikhtiar manusia itu. Itu Jabariyah. Jadi manusia itu ndak punya hak ikhtiar. Ape elek piye wae iku kok Gusti Allah. Kayak wayang awakmu digawe karo Gusti Allah ngene digerakno piye. Itu Jabariyah.
Waqat qala lan temen wis dawuh sapa ba'du ahli ilmi sebagian ahli ilmi rahimahumullah taala. Dawe ngene, usul firaqi utawi pira-pira pokoke pira-pira golongan. Golongan-golongan Islam sing sesat. Sing pokok ya. Abdul lati kang sesat iku hadis itu ikilah 6. Jadi pokok golongan Islam sing sesat yang 6 ini Qadariyah, Khawarij, Jahmiyah, Murji'ah, Rafidhah, Jabariyah. Dari 6 golongan ini melahirkan banyak golongan yang sesat semua. Rafidhah 24, Syiah mono, Jabariyah juga ada lagi perpecahannya, banyak. Sing pokok yang 6 iki, dari 6 ini melahirkan ratusan golongan yang sesat. Termasuk ISIS itu kategori pecahan dari Khawarij. La hukma ilallah, tidak ada hukum selain hukumnya Allah. Teroris-teroris itu kan Khawarij. Perpecahan dari Khawarij. Sempalan dari Khawarij. Wa qadin qasaman. Lan temen dadi kebagi-bagi, terbagi. Apa kullu firqatin saben-saben golongan minha saking firaq. Dari golongan-golongan tersebut terpecah masing-masing isnata asyrota ing rolas apane firqatan golongane. Qadariyah pecah jadi rolas, Jahmiyah pecah jadi rolas. Nah rolas ping 6 jumlahe piro? 72. Isnata asyrota ing rolas apane firqatan golongane. Fasarat monggo dadi apa firaq. Akhirnya 6 golongan itu setelah pecah menjadi 72. Itu pun nanti masih pecah lagi. Ilasnata ini wasab'ina maring 72 apane firqatan golongane. Qala dawuh sapa Ibnu Ruslan, Imam Ibnu Ruslan rahimahullahu taala. Kila den dawuhake dawe ngene. Inna tafsilah sak temene dan perincine firqah, diperincinya jumlah golongan iku isruna 20 minhum saking firqah, masing-masing golongan menjadi 20. Iku rawafidu golongan Rafidhah. Jadi nomor Ibnu Ruslan per golongan itu ada pecah menjadi 20. Wa isruna lan 20 minhum saking firqah iku Khawarij, golongan Khawarij. Golongan-golongan yang pecah 20 Khawarij. Khawarij itu jadi 20. Wa isruna lan utawi 20 iku Qadariyatun, golongan Qadariyah. Qadariyah 20. Jadi Rafidhah 20, Khawarij 20, kemudian Qadariyah pecah menjadi 20, totalnya 60. Wa sab'atun utawi 7 golongan iku Murji'atun, golongan Murji'ah. Murji'ah pecah jadi 7, berarti swidak 7. Wa firqatun utawi sak golongan iku Najjariyatu, golongan Najjariyah. Iki swidak 8. Wahum utawi Najjariyah iku aksaru luweh akeh. Najjariyah pecah maneh. Ya. Min asyri firqat, min asyri firaqin saking 10 pira-pira golongan. Pecah lebih dari 10 golongan. Walakin yu'adduna, tapi ne padha den itung. Den itung apa aksar. Jadi kaum Najjariyah, golongan Najjariyah ini dihitung 1. Sing jumlahnya lebih dari 10 itu dihitung 1, wahidatan ing siji. Wa firqatun taisang sak golonganku Haruriyatun, golongan Haruriyah, golongan Khawarij. Wa firqatun utawi sak golongan maneh iku Jahmiyatun, golongan Jahmiyah sing menafikan, meniadakan sifat wajibnya Allah. Wa salasu firaqin lan utawi teluku pira-pira golongan iku Karomiyatun, golongan Karomiyah. 3 golongan Karomiyah. Totale nek ditotal menjadi 72 golongan. Sing siji yang ke-73 ahli sunnah wal jamaah. Fadi mongkotilah firaq ya, golongan-golongan sing sesat iku isnatani wasabauna ana 72 apane firqatan, golongane sing siji ya 72 sesat. Kemudian yang 1 selamat, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Itulah
jumlah-jumlah golongan dalam Islam yang disebutkan Rasulullah dalam sebuah hadis. Golongan-golongan itu nanti pecah lagi menjadi ratusan kelompok umat Islam. Jadi sampai akhir zaman umat Islam itu akan selalu terus pecah, akan selalu muncul golongan-golongan yang baru yang semuanya itu sesat. Yang selamat cuma satu, apa? Ahlussunnah wal Jamaah. Makanya WD itu enggak usah ragu-ragu, tetap konsis dengan kelompok yang kita ikuti, yaitu kelompok Ahlussunnah wal Jamaah yang di Indonesia dikembangkan oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan kita tetap istiqomah dengan KNU-an kita, yakin dengan kebenaran Nahdlatul Ulama. Demikian pengajian kita pada pagi hari ini, mudah-mudahan ada manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.